Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. We cannot hate the people. We have to. Hơpông anai kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Mông anai ơ met wa ayŏng adơi ƀiădah anŭn amăng klăm lơ 17 blan 8 thŭn 2022. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi ƀiădah mông anai hmâo amăng klăm, laih anŭn amăng 3 mông kâo kiăng pơdŏng hiăp brơi kơ abih bang phung djuai ania khăp hăng ƀô̆ eng tar ƀar lŏn tơnah. Kiăng thâo hluh, yua hơget mông anai Yuan tui hơduah ta pơ čar ta jơngiao, hơduah ta nao glai klô, hơduah pơpă anih anŏ ta nao. Yua dah ñu dŏ huĭ, bruă kơ tơlơi soh ñu ngă, laih pơdjai glaĭ kơ ñu pô sa hrơi tơdơi, laih anŭn bruă kơ ñu ngă, laih anŭn ñu či glaĭ pơ čar anih anŏ ñu pô sa hrơi tơdơi. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ih ƀuh čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo laih truh kơ rơnŭk kơ ƀing ta ră anai. Laih anŭn hmâo dŭm rơnŭk laih met wa ayŏng adơi ƀiădah hmâo dŭm gul hơkrŭ laih. Ƀiădah hrup anŭn tui ơ met wa ayŏng adơi ƀiădah mông anai ta hmâo cinema, ta hmâo Twitter, ta hmâo Facebook, ta hmâo YouTube, ta tui ngui abih bang, tui kiaŏ tui kâo hmâo đŏk, ƀiădah anŭn Human Rights Watch tui tăm prui, ƀiădah anŭn ñu hmâo čih lăm new post kơ ñu ƀiădah trang status kơ ñu. Ñu laĭ kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ană mơnuih, ƀiădah anŭn tui ngui Twitter, ngui Facebook, ƀiădah anŭn ngui YouTube. Hrup anŭn mơ̆n, ƀiădah anŭn ñu ăt tŭ tui, laih anŭn laĭ pơthâo hrŏm tưh kơ abih bang čar kwar, yua dah hơget tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ñu pô, laih anŭn wơ̆t hăng tơlơi truh kơ ñu pô wơ̆t abih bang tar ƀar lŏn tơnah. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi kiaŏ tui kâo ră anai kâo kiăng pơdŏng đĭ tơlơi pơhiăp kơ kâo. Tui ƀing ta hmâo ƀuh laih anŭn črăn ƀing Yuan klin ngă sat kơ ƀing ta, phung djuai ania ƀing ta djăp anih anŏ ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀô̆ eng. Brơi ƀing hơdơr, tơdah ƀing ta huĭ kơ kơnuk kơna Yuan klin nanao, samơ̆ hiư̆m pă lĕ met wa ayŏng adơi, ñu či tŭ čuă kơ ƀing ta pioh lĕ ta mơ̆ng kơnăm mơmŏt, laih krư̆ tơl ta djai, tơl ta abih tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n, ơ met wa ayŏng adơi kâo hmâo laĭ laih, rơnŭk lĕ giăm đŭt nuč laih met wa ayŏng adơi. Ƀiădah ih ƀuh laih tơlơi rŭng răng prŏng đơ đam lŏn čar. Ƀiădah ƀu djơ̆ čar anai, ƀu djơ̆ čar adih met wa ayŏng adơi. Ƀiădah abih bang lŏn čar. Samơ̆ hrup anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai ƀiădah anŭn Yuan ñu dŏ huĭ kơ ƀing ta, črăn kơ ƀing ñu ngă tơlơi soh kơ ƀing ñu pô. Hăng tui anŭn mơ̆n, yua hơget ñu tui hơduah kơ ƀing ta. Ƀiădah anŭn ta ngă Facebook, ñu kiaŏ tui lăng sŭ Facebook, ta ngui YouTube, ñu kiaŏ tui lăng YouTube ta, ta ngă Twitter, ñu kiaŏ tui lăng Twitter, ơ met wa ayŏng adơi. Ƀiădah ta yua email, ñu hack mă email kơ ƀing ta. Yua dah ñu huĭ kơ ta pơhô pơhaih laih tơlơi soh kơ ƀing ñu. Hrup anŭn mơ̆n mông anai, ƀiădah kâo tui kâo ƀuh, ƀiădah anŭn Yuan klin laih kơnuk kơna ñu tui hơduah ĕp sem kâo wơ̆t abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, pô hlơi kơdŏng glaĭ anŏ tơlơi soh kơ ƀing ñu ngă. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn tui ta ƀuh, ƀiădah anŭn ta hmâo hil kơ ƀing ñu ôh, ta ƀu hmâo hil sa črăn ôh, wơ̆t hăng cộng sản, wơ̆t hăng cộng hòa. Ƀiădah tơdah ƀing ñu huă nao mă lŏn tơnah kơ ƀing ta, ta ƀu hil kơ ñu, ta kŏn hil kơ ñu lĕ mơ̆n ră anai. Samơ̆ ƀing ñu đôč tui hơduah kơ ƀing ta, kiăng pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n lah met wa ayŏng adơi, ta hmâo ngă soh mơnơ̆ng hơget ôh. Ta hơget ta ngă soh, ană Jrai ƀai kơ ƀing ta, glai klô kơ ƀing ta, djuh hmua hơđang kơ ƀing ta. Samơ̆ ta pô, ta kơnơ̆ng čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih, ta mơnam jĕ, ta mơnam čoh met wa ayŏng adơi. Ƀiădah rơnŭk kơ Yuan klin, cộng sản Việt Nam ñu nao pơ ta laih anih sua mă anih hmua hơđang kiaŏ pơtâo ta ñu pơrai abih, laih teng pơtâo ta ñu pơteng abih, laih mă abih sang anŏ ta, ƀiădah kơtư̆ mă bơnai ta ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tui anŭn mơ̆n tui kâo ƀuh ră anai tơlơi rơngot hning kơ ƀing ta djăp anih anŏ. Laih lu mơnuih, ƀiădah ñu ka ƀu thâo hluh ôh lĕ phung djuai ania kơ ƀing ta, laih đuaĭ ataih mơ̆ng čar ta pô, laih truh čar ta jơngiao, lĕ yua kơ ta alah, lĕ yua kơ ta klaih ană bơnai, ƀiădah anŭn kiăng ataih mơ̆ng rơkơi. Lĕ kơ tui anai, lĕ tui adih, laih kiaŏ tui phun rô, laih anŭn kơdŏng glaĭ lŏn čar kơnuk kơna Việt Nam. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀô̆ eng. Yua kơ tơlơi mlŭk mgu kơ ƀing ta, ƀiădah ƀrư̆ thŭn ƀrư̆ thŭn, ta ƀu thâo hrăm hră, ta ƀu thâo hluh, ta ƀu dŏ jĕ hăng tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Hrăm hrup anŭn mơ̆n, ƀiădah abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta dŏ tơlơi kơnăm mơmŏt. Tơdah phung djuai ania kơ ƀing ta kiăng ĕp hơduah tơlơi rơngai, samơ̆ ta ñik ñak hĭ, ta khăk čuh hĭ, ta hiăp ča hiăp čăt, laih anŭn ta brŏk ƀuah tơdruă kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi, laih mông anai hrup anŭn mơ̆n, ƀing Yuan ñu huĭ biă mă, ƀiădah ta mlŭk kơ adih kơ anai, ñu dŏ huĭ đôč met wa ayŏng adơi. Yua hơget lĕ, yua kơ ñu pơdjai kơ ƀing ta lu laih, yua kơ ñu mă krư̆ kơđăl kơ ƀing ta sĭt nik laih, yua kơ ñu pơrai anih hmua hơđang kơ ƀing ta djơ̆ laih, yua kơ ñu mă lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ta djăp anih anŏ laih anŭn tui hăng tơlơi phiăn laih anŭn 100%. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀô̆ eng. Tơdah ƀing ta thâo hluh bruă kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏ, kiăng ta gir run rơbat hăng tơlơi kơtraŏ, gir run rơbat hăng tơlơi rơngot hning, kĕ tơgơi laih anŭn rơbat gil glăm kiaŏ pơkăl Khua Yang Yêsu, laih truh anih anŏ, laih anŭn truh mông ta pơdơi. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀô̆ eng ah. Tar ƀar lŏn tơnah, ih hmư̆ tơdah hăng tơlơi pơdŏng pơhiăp kơ kâo ră anai kâo kiăng ƀing ta kơtưn laih kĕ phĭ đih tai mă bruă kơjăp tơlơi đaŏ ƀing ta laih pă anih anŏ ta nao kiăng djă pioh Ơi Adai kơ abih bang pran jua kơ ƀing ta. Hăng tui anŭn mơ̆n rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng hiư̆m pă met wa ayŏng adơi, ƀiădah anăm wơr ôh phung djuai ania kơ ƀing ta. Wơ̆t hăng Jrai, wơ̆t hăng Bahnar, wơ̆t hăng Rơđê, brơi bĕ tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah gah Jrai kâo. Čơđưng đưm đă ră hlâo adih ih ƀuh laih, ƀiădah anŭn pơtao Jrai, đang iâu pia tiểu vương quốc Jrai. Hăng tui anŭn mơ̆n tơlơi pơhiăp Jrai sa hrơi tơdơi ta či hmâo. Hăng tui anŭn mơ̆n mông anai kâo pơtă brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta. Brơi ta gir run, đuaĭ tui rơbat tui, laih pô pơhiăp kơ Ơi Adai. Laih anŭn hơduah hăng tơlơi rơngai kơ ƀing ta, hăng tơlơi tơpă sĭt, laih kiăng kơjăp, laih hăng anăn Ơi Adai, laih pă ta nao pă ta dŏ, kiăng tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta. Tŏ tui dơ̆ng, anăm lui ôh tơlơi đaŏ kơ ƀing ta djŏp anih anŏk, ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng tar ƀar lŏn tơnah ah. Tơdah ta wơr hĭ phung djuai ania kơ ƀing ta, tơdah ta wơr hĭ tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta, ta či rơngiă dŭm tơlơi ta hmâo ngă. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, tơdah ƀing ta thâo hluh kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, lu tơlơi hơkrŭ, samơ̆ phŭn kha hla čao kơ ƀing ñu ƀơ̆ng pă tơlơi tơbiă ñu. Ơ met wa ayŏng adơi, ră anai ƀiădah ih ăt thâo mơ̆n. Hrup anŭn mơ̆n tơlơi hơdip kơ ƀing ta ră anai, Yuan kiăng pơdjai kơ ƀing ta djŏp anih anŏk. Yua hơget lĕ ñu kiăng pơdjai kơ ƀing ta, ñu kiăng mă abih bang ană gơnam kơ ƀing ta hmâo. Ñu kiăng pơrai tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ƀu hmâo pô hlơi thâo ƀuh. Quốc tế ƀu thâo ƀuh, ƀiădah UN ƀu thâo ƀuh, Mi Prăng ƀu thâo ƀuh. Hrup anŭn mông anai ƀing Yuan ngă kơ ƀing ta. Ñu pioh jrao, ñu pơdjai hăng rơdêh klă, laih anŭn ñu yua lu mơta, ƀiădah anŭn ñu yua mă gưt jao, pơdjai dua gưt jao, tui amai pơdjai dua tui amai, ƀiădah anŭn ơi yă pơdjai dua ơi yă, ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀu eng. Brơi ƀing ih hơdơr, hăng tơlơi phŭn, tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta, djŏp anih anŏk, laih brơi kơjăp, laih hrup anŭn mơ̆n rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng hiư̆m pă met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai, tơdah ta dŏ pơtač rơngiao, ñu thuê ƀiădah anŭn ƀing yang hô, ƀing tui anai, ƀing tui adih, laih wơ̆t čar tač rơngiao kiăng ngă kơ ta. Samơ̆ brơi ƀing ta răng kơđiăng ơ met wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi kah pap kơ Ơi Adai abih bang bruă, ƀiădah ta khŏm sŭ tơña, laih kơjăp hăng tơlơi đaŏ pă anih anŏk ta nao ta kiăng rơbat hrŏm hơbĭt. Ơ met wa ayŏng adơi, tui anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta. Anăm tah tai klaih pran, anăm pơmĭn tui anai tui adih met wa ayŏng adơi. Brơi ta kơjăp hăng anăn Ơi Adai, brơi ta mă bruă djơ̆ hăng tui tơlơi Ơi Adai ñu kiăng. Anăm lui rai ôh tơlơi đaŏ kơ ƀing ta, ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai, tui anŭn mơ̆n păt glaĭ pơ Việt Nam dơ̆ng met wa ayŏng adơi. Ƀiădah Việt Nam ñu huĭ biă mă tơlơi soh ñu hmâo ngă. Hrup anŭn mơ̆n tơlơi hơdip kơ ƀing ta, ta huĭ tơlơi soh tơl ta đaŏ kơ Ơi Adai. Samơ̆ mông anai, ƀiădah ƀing yang sat Satan ñu huĭ glaĭ tơlơi soh kơ ñu pô. Sa hrơi tơdơi, Ơi Adai či phat kơđi, ƀiădah wơ̆t hăng ta rơngiă tơlơi hơdip Ơi Adai či ăt phat kơđi mơ̆n. Ƀiădah, tơdah ta dŏ hơdip sa hrơi tơdơi Ơi Adai či phat kơđi mơ̆n. Laih mông anŭn či giăm truh, laih anŭn lŏn pư̆ čư̆ mơgơi čar anai, blah čar adih, khua anai kơdŏng khua adih, laih anŭn tơlơi truh kơ djai, laih anŭn đơ đam anih anŏk lŏn čar lu biă mă ơ met wa ayŏng adơi. Ih mă ƀuh reh ră anai ơ met wa ayŏng adơi. Tơlơi blah tal klâo, ñu ăt tơbiă, kiăng tơbiă đĭ laih. Samơ̆ abih bang bruă ră anai, tơdah ta mă ƀuh sa hrơi tơdơi, ƀăng tui boh hră kơ Ơi Adai. Boh hră kơ Ơi Adai lĕ hmâo sĭt met wa ayŏng adơi. Hăng dŭm tơlơi ñu čih lĕ hmâo sĭt samơ̆ huĭ ta ƀu anăm kiăng ngă tui. Hăng tui anŭn mơ̆n bruă kơ ƀing ta ră anai. Ƀiădah tơdah ta rơbat hăng tơlơi đaŏ đưm đă ră hlâo adih, phung djuai ania kơ ƀing ta đuaĭ hăng rơbat hăng tơlơi blah phao kơtuang. Samơ̆ mông anai sa hrơi tơdơi, ƀiădah anŭn ta lăm kơ Krist, lăm kơ kơ tơngan kơ Ơi Adai. Samơ̆ sa pran sa jua sa hrơi tơdơi ta ăt djă phao kơtuang, wơ̆t hăng djă kơ hơget mơ̆n met wa ayŏng adơi. Hăng tui anŭn mơ̆n phao kơtuang kơ ƀing ta tơlơi pơhiăp, phao kơtuang kơ ƀing ta tơlơi pơmĭn, phao kơtuang kơ ƀing ta tơlơi gŏ gô ƀing ta mă bruă. Tơdah ta sa ai sa pran sa jua, laih kơjăp hăng anăn Ơi Adai, Ơi Adai ƀu lui rai kơ ƀing ta. Tơdah ta pơklaih anăn Ơi Adai, samơ̆ rơnŭk anŭn či rơngot hning, ƀiădah anŭn ƀing ayăt kơ ƀing ta ñu sua plah mă, mơnơ̆ng hơget ta hmâo ñu či mă kơ ñu. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, ih ƀuh lŏn čar kơ ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Truh rơnŭk anai, ta ƀu hmâo tơlơi hơdip đa ană mơnuih, ta ƀu hmâo rơngai tơlơi đaŏ, ta ƀu hmâo mă glaĭ anih hmua hơđang kơ ƀing ta mơ̆ng Yuan klin ôh. Yua dah ñu lĕč laih, ñu lĕč dơ̆ng, ñu lĕč laih, ñu lĕč dơ̆ng, ñu lĕč laih, truh pơ quốc tế, laih truh pơ Liên Hiệp Quốc. Hrup anŭn mơ̆n, ta hơdơr glaĭ ơi Hu, ñu plư kơ ƀing ta hra ngŏk, ƀiădah anŭn hăng braih, ia măm, wơ̆t hăng ta sĭ lui lŏn tơnah anih hmua hơđang kơ ƀing ta. Yua kơ tơlơi kơƀah tơlơi thâo, kơƀah tơlơi kơhnâo, laih kơƀah tơlơi rơgơi, laih kơ abih bang bruă kơ ƀing ta ngă. Hrup anŭn mơ̆n, ƀu djơ̆ ôh tơlơi phiăn, ƀiădah tơlơi hơdip đa ană mơnuih pơ anih anŏk pơ anai adih. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n hiư̆m pă Yuan plư kơ ƀing ta ơ met wa ayŏng adơi. Ñu plư pơdjai kơ ƀing ta, mă tơlơi kut kơm, teh mang kơ ƀing ta, mông anai ñu ngă sat tơlơi đaŏ kơ ƀing ta. Ñu laĭ ta đaŏ, đaŏ khủng bố, đaŏ Đêga, laih đaŏ prai kơ lŏn tơnah kơ ƀing ñu, ƀu djơ̆ lŏn tơnah kơ ñu met wa ayŏng adơi. Kơ Central Highland of Vietnam anŭn, lŏn tơnah kơ ta pô. Tui anŭn dơ̆ng mơ̆n, ƀiădah anŭn ñu ngă lu mơta, kiăng ta đuaĭ hĭ mơ̆ng anih anŏk kơ ƀing ta, ñu kiăng pơdjai kơ ƀing ta, prai tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Brơi ƀing ih kơtăl, mông anai, ƀiădah anŭn ta, tơlơi mluk mgu kơ ƀing ta mơ̆n, samơ̆ ƀing Yuan ñu huĭ kơ ƀing ta. Yua hơget ñu huĭ kơ ƀing ta? Ñu huĭ kơ ƀing ta, hrup hăng ta lĕ tố cáo kơ ƀing ñu. Huĭ ƀing ñu, ñu, laih anŭn pơhaih tơlơi soh kơ ñu pơ UN, pơ Liên Hiệp Quốc. Hrup anŭn mơ̆n ñu huĭ mơ̆ng anai. Yua hơget ñu găn kơ ƀing ta huĭ đuaĭ pơ čar tač rơngiao, đuaĭ pơ anai, đuaĭ pơ adih. Kiăng tui tơlơi phiăn kơ ƀing ñu. Ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng pô eng. Djŏp anih anŏk ră anai, ƀing Yuan klin, laih Cộng sản Việt Nam ñu pơdjai kơ ƀing ta amăng tơlơi tơkur kơm. Hrup anŭn brơi ƀing ta răng, ơ met wa ayŏng adơi. Mơ̆ng anai kâo bơni, laih abih bang met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn hmâo krăp lăng. Laih hơ̆k mơak amăng klăm anai truh kơ abih bang met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng pô eng, laih bơni lu.